Nagate pa lang del Zamboanga Ecozone and Freeport na San Ramon. Bien visible ya el número del mga pulis, special forces y militar que taguardia con el miembros del Girl Scout del ciudad. Este por causa el PNP AFP ta esperanza el llegada del poco más o menos 4,000 Girl Scout y mga maestra del kaigualan eskwela que el está na lugar adentro del 3 para 5 días. Ya alcanza pa el news team con el jefe del Police Station 9, Chief Inspector Karib Muharam, tabi siya con el mismo Police Action Center. Asigun pa con ele, mas di un mes, ya planya sila la seguridad para del mga bata edad de 7 pa arriba. Dito yung well place yung mga security forces natin kung halimbawa may pupuntahan sa labas. Nandito yung personals natin. Inner security, outer security, may security po tayo. No worries kasi they are guided by their yung mga respective teachers nila, yung parents nila. Well, no worries because last 2014 yung National Jamboree nasa 25 mahigit yung kwan, yung delegates natin, yung participants na kwan. So far smooth sailing naman yung kwan, yung security preparation at wala namang major incident na nangyari. Yakan sa pal news team kunal information del mga Girl Scout desde barrio del Taluksangay, kaya taman pila para okupa kunal di ilang mga tents. Tiene también mga nanay y maestra junto mga estudyante, el taman ayudahan a se levanta kunal di ilang mga tents que parte del di ila actividades. Tiene también tents el tiene coral del di ila escuela que parte del di ila presentación también. Asegura Department of Education, este un annual activity del mga escuela puera con el Jamboree también del Boy Scout, que conduce del año 2014 na semejante lugar. Albert Luna, Dateline Zamboanga.